Duh, né mara saja anak luh belog né. Wéh, ajak ngantén koné sing nyak. Nak kéngkén kadén luh nak ngantén, nah. Bén mani suba kan luh dén ngantén, teka jak terus luh makita ngantén, ya, nah. Eh, kadén beli buka apa nak ngantén, nah? Kadén beli aluh-aluh apa nak ngantén? Mual ya, iba kurenan 120 tahun. Mani ngelah kurenan besik kan sing gampang hitungan, ya, nah. Wéh, né sajan nyangat-nyangat goblok né. Gumi jani, gumi cangé, banyak istri, banyak rezeki gitu. Wéh, sing ada unduh. Paling-paling tuh banyak istri, banyak yang membenci tuh, Beli. Doa dimanes-manesin, ngaénang beli panes, nununin basangé pedih. Suba sai beli mai ngudoh adi kayang jani atu sing nyak ngajak beli. Pang telu tiang ngorahang, pang dasa beli sing ngerti, mula bangkongé keliwat. Kadén beli suba nawang, tiang ngelah tunangan, suud malu ngutul tiang. Yén adi sing nyakin beli, mémé bapan beliné lakar tundén beli mai. Ngidih ragan adiné mesikan ngajak beli pang payu ngelah kurenan. Yén beli mula dot nganten, kadénang beli ngalih nak bajangé lénan. Yapin pai aja liu, yéning tiang sing demen, sinah beli lakar pocol. Jak pocol beli mai, yapin aja apa aja beli mai, yang sing kenyah, kan aja beli jak pocol. Kéngkén. Pocol kéto. Nang tegaran keneh-kenehan lo. Dija né? Nyén ada dini? Uling di Bangli lo indangan beli ka Gianyar, kanti jani dini ngenah di Badung. Tawang lo, apa krananing beli ngajak mai? Nawang lo. Yan kanti nyén jani beli mamanas, yan kanti nyén jani beli mamedeh, kanti beli mamaksa, paksa beli lo jani dini. Nyén lo kang melang. Pisagan nyén lo tukang, pisagan nyén lo tukang. Déndén tak malu. Oh, dong kéné sujatiné bikas beliné kén tiang marga tiang, nah. Uling pidan beli ngindangang tiang. Uling pidan tiang nutug beli. Né jani beli nagih mari masa tiang kéto. Oh, jelé laksanan beliné jani marga tiang, nah. Kéngkén. Jelé laksanan beliné jani marga tiang kéto. Leng pidan lo indangan beli kemo mai sing tawang lo laksanan beliné jelé. Nyén buin kalah tiangé. Reramannya né. Rerama sing nu nyén ngelah. Nyén buin kalah tiang. Katak tongkang. Paling agat nyén lo. Paling agat nyén teka lo di pinih gedé. Lakar marangan nyotot nyonyon nyén nén tawang. Sakéwala ingetang nah. Lemah enu dawa. Jani ada lemah, buin mani. Bén nyekal ada lemah. Jelé laksanan beliné jani kén tiang. Wekasan, sinah jelé jani karma palané lakar bangin beli. Inget beli tekén satuan alingsir-lingsir. Yén jani, saja nyén misi laban kena beliné. Ngaénang ngaluh benyah. Sakéwala ingetang nah. Bén daja nyén beli mati. Kala ditu, atman beliné. Pong-pongan nyén lakar tekena. Nglewatin titi ugal lagi. Ulung nyén atman beliné ka kawacan dari muka. Kala ditu, mara ja nyén beli nawang. Ané jén beneh, ané jén pelih. Parikosas. Ampun, beli lo. Yén apa kadén beli ngradang kapetengin buka kéné. Sing nawang nekén kangin, nekén kaup lo. Aksamang beli lo. Miripan bas liu. Bas gedé mirip dosan-dosan beliné né suba liwat. Ngranang nyén ada buka lo ajak beli jani buka kéné. Jani pang sepangan lo. Pang suud jani beli ngaé rekat dini di guminé. Pang suud nyén beli nyakitin anaké bajang-bajang anaké lo. Sepangan sajani beli matiang lo.